Ie, oh my gosh, mae jyst mor annisgwyl, o'n i'n disgwyl hyn o gwbl. Waw, dwi jyst eisiau llongyfarch Llio a Mari yn gynta. Mae jyst yn fraint anhygoel cael bod yn eich cwmni chi'ch dwy, achos dwi'n ymygu chi gymaint. Felly mae hyn jyst yn brofiad gwbl breuddwydiol. A hefyd diolch yn fawr iawn i holl staff o Lolfa yn enwedig Meinir Wyn Edwards am ei chymorth ar hyd y daith cyhoeddi. Diolch fy ffrindiau am darllen drafft gynharach yn fod mor wych. Diolch i Llenyddiaeth Cymru wrth gwrs am yr holl gefnogaeth a holl staff tu newydd. Diolch i staff Ysgol y Gymraeg Prifysgol Caerdydd am fy annog a athrawon yn adran Gymraeg Ysgol Ffynanlla am rhwngthio i ddatblygu fel awdur. Ac hefyd, dwi'n methu enwi pawb yn anffodus, achos mae'n gymaint o bobl sydd wedi fy helpu yn ystod y blynyddoedd diwethaf yma, ond diolch yn enwedig i fy nheulu gyd am eu cefnogaeth a fy rhieni am ddarllen y drafftiau cynhara ac am fy nghynnal wrth i fi sgwennu ac am ei ffydd yna fi. Ond diolch hefyd i bawb sydd wedi darllen y nofel hyd yma, sydd wedi gallu uniaethu fo'r cymeriadau mewn rhyw ffordd ac wedi bod digon dawr i'r un negeseuon mor onest ata fi. Mae'ch negeseuon chi gyd yn brawf bod neb ar ei pennu hunan, felly diolch i chi gyd. Wel, diwedd Gorffennaf nes i gyhoeddi y ail nofel sy'n rhan o gyfres yr enw Y Pump, cyfres hollol wych sydd wedi cael ei gydlynu gan Elgan Rhys ac sy'n cynnwys 5 awdur, 4 awdur arall arbennig iawn a chyd-awduron ifanc yn sgwennu 5 nofel arloesol ar gyfer bobl ifanc, felly mae hwnna'n brosiect arbennig iawn sydd wedi dod i'r fei yn ddiweddar. Ond heblaw am hynny, dwi'n meddwl yn ystod y flwyddyn nesaf fyddai'n canolbwyntio ar fy ngradd, felly dwi'n siŵr beth sydd yn dod wedyn, ond jyst graddio gyntaf dwi'n meddwl wedyn, gweld beth ddaw wedyn.